ndicela okwambuza ke because ndiyambona ingathi uzawuvuka. Kusenzima ukwamkela kubazali babantwana abancinane abathathu basemdantsane eMpuma Koloni abasweleke emva kokutya isidudwe kurhaneleka ukuba besinetyhefu. We therefore urge motorists to reschedule or postpone their journeys in anticipation of any eventuality at this point in time. Umphathiswa wezothutho kwiphondo laKwaZulu-Natal uMnumzana Siboniso Duma ubongoze ukuba abantu khe bathi xha ngokutyelela kweli phondo logama kusakhutshwa isilumkiso semozulu embi elindeleke apho. Molweni makhaya nguvimba wangokuhlwanje. Kusenzima ukwamkela kubazali babantwana abancinane abathathu basemdantsane eMpuma Koloni abasweleke emva kokutya isidudwe kurhaneleka ukuba besinetyhefu. Bathi intlungu engathethekiyo abahleleyo kwaye banyanzelisa ubulungisa. Kutyholwa ngelithi ezintsana nomntwana zikhale ngobuhlungu besisu emva kokutya esi sidudwe. Amapolisa ayasiphanda sisiganeko. Bengakwazi ukubamba inyembezi zabo. Abazali bathi babenethemba elikhulu kubantwana babo. Bamemelela uphando olungxamisekileyo kule nyewe. Kange ndibhilize. Ndicelile ndathi cela okwambuza ke because ndiyambona ingathi uzawuvuka. Walununzi bhuti because besithi bazawufunda bebesizinto. Yabo, wesidlo umntana. Mama uzokhuliswa uzophangela mama ndikuthengele izinto bemandi. Le papa bayityileyo ithengwe kwivenkile yaziwayo kwaye yaphononongwa. Umasipala Mbaxa eBuffalo City uthe uza kulixhasa olu sapho ngeli xesha libi. Sizawuva singumasipala Mbaxa bani ifamily ifuna uncedwa njani na and then sijonge uba singumasipala singanceda njani ezibubona bana ezi family zihluphekile zifamily ezingenanto singumasipala sinayo indigent policy where sincedisa abantu through burial if abanayo and then we'll have to follow that process as umasipala if ifamily ayinayo. Lo masipala ukwalumkisa abathengi ukuba baqaphele ukutya bakuthengayo. Abongisi Umphathiswa wezothutho KwaZulu-Natal uMnumzana Siboniso Duma ubongoze abakhweli nabaqhubi ukuba banqumamise uhambo lwabo ngaphakathi kweli phondo kunye nabantu abazimisela ukutyelela kweli phondo laKwaZulu-Natal. Lo gama kusakhutshwa isilumkiso semozulu embi elindeleke kweli phondo. OkaDuma uthi abaqhubi boMzantsi Afrika baqhela ngokuqhuba kwindlela ekukhithike kakhulu kuzikhephu. Ukuthethe okungethuba ebamba inkomfa kunye namajelo endaba malunga nokulungela kweli phondo ukumelana nonongekehli onokudalwa imozulu embi. Umphathiswa wezothutho KwaZulu-Natal uMnumzana Siboniso Duma uxelele onondaba ukuba ngenxa yezilumkiso ezivela kwinkonzo yemozulu yeli loMzantsi Afrika ezichaza ukuba kulindeleke imvula emandla namathuba okukhithika kwekhephu kweli phondo uqala ngomso, ubongoza uluntu ukuba lunqumamise uhambo lwalo lusingise kweli phondo nangaphakathi kweli phondo. Just after 12 o'clock, the SA Weather Services updated yellow level 4 warning and a new orange level 5 warning for disrupted snow valid for Monday. They singled out Western Cape and Northern Cape in particular. As transport, we continue to be guided by weather services. We pointed out this morning that we regard the large snowfall as extremely dangerous and fatal. We say this because it greases up the road, which leads to road accidents. Our view is that South African drivers are not trained to drive in the snow, so the issue of traction of their tires are not at the component that will be comfortable, that will just allow them to do as such. Our view is that we therefore urge motorists to reschedule or postpone their journeys in anticipation of any eventuality at this point in time. Uthi ukuthintela imeko eyenzeke kwiveki ephelileyo nalapho abaqhubi beye bavaleleka ku-N3 eVan Rieman's Pass no-R617 eUnderberg ngenxa yekhephu nentlekele eye yasuba imiphefumlo. Eli phondo liseke igqiza eliza kuncedisana nalo ukuhlangula abaqhubi abavalelwe yimozulu embi. Since this morning, I've been on the ground and interacting with our highly efficient team. I'm satisfied with the level of preparedness and commitment to serve the nation. At this stage, we wish to indicate that our plans are watertight. We are ready any weather pattern. My confidence is based on the fact that we have harmonized different plans involving the KZN Road Traffic Inspectorate,
the entry toll concession, Free State Provincial Traffic and National Traffic Police. Kulindeleke ingqele eqhaqhazelisa amazinyo nekhephu kwindawo ezithile kweli phondo uqala ngomso yokutsho ngoLwesibini, ukanti amaziko enkonzo ezingxamisekileyo aza kuquka iarhente zonyanzeliso umthetho kweli phondo naseFreystata. Uluntu luyalumkiswa ukuba lujonge izilumkisi ezivela kwinkonzo yeli yemozulu. Umbutho wabasebenzi abangonesi Denosa eGauteng uthi iyamxhasa umphathiswa wezempilo kweliphondo emva kokuba kuvakele izikhalo zokuba ahle esikhundleni sakhe, okukusemva kwengxelo yakutshanje kaMphicotisi Ncwadi neveza ungachithwa kakuhle kwezimali kwisebe lakhe. Isebe lezempilo eGauteng lihleli lingundaba mlonyeni. Isininzi sikhalaza ngempatho yabasebenzi abafumaneka kumaziko ezonyango. We want to advise Samatu to not play to the gallery by condemning all hard-working health workers and managers, but rather to invest on training their members, which are the doctors, on ethics, also on the attitude that they display and how they treat our patients. They should treat our patients with dignity. Ingxelo yakutshanje yoMphicotisi Ncwadi ibonakalisa ukuba yi-3 billion rand yenkcithomali engafanelekanga ifumaniseke kweli sebe. In terms of finances, South Africans, Gauteng residents, must be told what steps will be taken for those who built a school on a wetland in Maibui, because we've been discussing this thing. That is taxpayers' money that has been used. iDenosa ithi nangona imininzi imingeni ejongene nelisebe iyamxhasa umphathiswa negqiza lakhe. From the time that the current MEC took over the reins in health, we have seen that the Department of Health taking a direction, but also the Department of Health performing. Lo mbutho wabasebenzi uvalelise ngelithi urhulumente wephondo mawungavumeli ezopolitiko ukuba zichaphazele ezonyango kweli phondo. Umhlalutyi wezopolitiko Njengalwazi Dekotse uthi akaqondi ukuba ukukhiqwa kukaSilius Brink obengusodolophu waseTshwane kungachaphazela urhulumente womanyano kazwelonke iGNU. Ukhiqwe ngoLwesine emva kwesindululo sokungamthembi esenziwe yiANC. uSilius Brink obengusodolophu waseTshwane inyanga ezili-18 ukhutshwe esikhundleni ngoLwesine emva kokuba uceba abayi-120 bevotele ukhutshwa kwakhe. Baza abayi-87 baxhasa ukuba sigcine isikhundla, waze omnye wangikhwela ecingweni ilulwane. Ukususwa kwaBrink kuvuse umbuzo namarhe ngefuthe lelinyathelo kurhulumente kazwelonke iGNU. Enye ingcaphephe yezopolitiko ithi ayiqonde elinyathelo linganefuthe kwiGNU. I think what we have heard, for example, is that she gave acknowledgement to the ANC's national leadership in the form of Malusi Pikau, Fikile Mbalula, as well as David Makura, who was involved in these negotiations, as well as the fact that John Steenhuisen, the DA leader, said he's going to have a serious discussion with President Ramaphosa about it. So it's clear that those communications lines are open. The problem is more at provincial level, and therefore that they want to use that understanding at national level amongst them in order to see that they can rescue the situations at the lower levels. Isithetsegugu le-DA eTshwane uKwena Mloto sithi kubekho ukuthethathethana phakathi kwe-DA ne-ANC kwizinga likazwelonke. Ingxaki nje uthi kukuba usihlalo we-ANC eGauteng uPhanyaza Lesufi akayifuni iGNU. I believe that it's clear that there are two factions inside the ANC, one that is pro-GNU and one that's anti-GNU, and Lesufi's faction is very clearly anti-GNU, and it would seem based off the events over the past few months, especially inside Gauteng, that the anti-GNU faction within inside the ANC is winning. Ukanti iANC eTshwane yasithethelela isigqibo sokuguzulwa kukaBrink isithi isivumelwano seGNU asichaphazeli oomasipala. It's well and fine when he's able to highlight the working relationship at national level, but at local level that relationship was not there, and the DA was comfortable working with whoever that they were not working with at national level. Lindeleke ukuba ibhunga likamasipala waseTshwane lonyule esodolophu omtsha zingaphilanga iveki ezimbini.
Sinamkele kwakhona kwindaba selijelo. Isigwebo senkundla ephakamileyo yaseNtshona Koloni sokuthintela kwethutyana inkokheli MK Phathu uGqirha John Hlophe ukuba afumane isihlalo kwikomishoni yenkonzo zobulungisa linyathelo elifanelekileyo. Oku ngokutsho komququzeleli weCOSATU ePalamente uMatthew Parks. Ngolwesihlanu lenkundla ikhupha isithintelo esingxamisekileyo ngelivuni Democratic Alliance ethintela uHlophe ukuba afumane isihlalo kwi-JSC. Yathatha ukuchongwa kwaHlophe ukuba afumane isihlalo kwi-JSC yakhusa enkundleni ixambula ngelithi iPalamente zange isiqiqisise isigqibo sokuchonga lokaHlophe emva kokuba waguzulwa njengejaji ngenxa yokuziphatha gwenxa. Eliqela lifake isithintelo esingxamisekileyo kwiveki ezintathu edlulileyo. Umjikelo olandelayo wenkqubo-mvavanyo ze-JSC usikelwe iveki yesibini ka-Okthobha. Bayi-51 abagqatswa abaza kuchophela oluvavanyo kwizikhewu eziyi-26 zentlaninge yenkundla zeli. Phakathi kwazo sesikamongameli wejaji nezokraqaza abane bejaji zenkundla iphakamileyo yaseNtshona Koloni iyasincoma isithintelo iCOSATU. We hope this High Court ruling will inject some sense, but at the very least, Parliament needs to do the correct thing and to amend its rules and also to amend the Constitution so we don't have this scenario popping up once again. Esisigwebo sithintela uHlophe ngelikhusela intembeko yomjikelo olandelayo wemvavanyo ze-JSC. The rule of law and the credibility of the upcoming interviews, which will affect judicial independence. It is, for now, preferable for Dr. John Hlophe not to participate in the JSC proceedings, even though he still remains a member until a final determination on Parliament's decision to designate him is made. Isithethi sePalamente Mulotho Muthapho kulenyewe uphefumule ngelithi iPalamente iza kulindela uviwo lweenkcukacha ezithe vetshe zelityala phambi kokuphosa ilizwi. Inkqubo yokuqinisekisa ukuba iMkungundlovu nesisixeko sesibini ngobukhulu kwiphondo laKwaZulu-Natal iza kuba ngumasipala ombaxa kusini na ayikaqinisekiswa. Okukuthethwe ibhodi ejongene nocando lwemida yomasipala kulandela isicelo somasipala waseMsunduzi nowaseRichmond sokuba badityaniswe. Abahlali bephondo laKwaZulu-Natal bazakuyazi kulo nyaka uzayo ukuba baza kuba nomasipala ombaxa wesibini kusini na kweli phondo. Kuza kuqwalaselwa imibeliqela phambi kokubhengezwa komasipala njengomasipala ombaxa nequka ingeniso, ubukhulu benani labantu abahlala kulo masipala noqoqosho phakathi kwezinye. Kungoku nje ibhodi ejongene nocando lwemida komasipala iqhuba inkqubo yokubamba ingxoxo kunye nabantu ababandakanyekayo kuquka abahlali, oosomashishini nabezopolitiko. So what is outstanding is for the MDB team to go out, and that team is called the research unit headed by Dr. Paul Radikonyane and their team. They will now go down on the ground to go and engage with all the stakeholders. And once we have a report, and when I say all stakeholders, nobody will be left out in that category. And we term it an evidence-based information. That extraction will then lead to further consultation with the public to say, do you or do you not need a metro as proposed by the province back then? Le bhodi kwanoxanduva lokuqwalasela kwakhona ezinye iwadi zomasipala baseMpuma Koloni, eFreystata, eLimpopo, eMpumalanga naseMntla Ntshona. The IEC has given us a deadline of 31 October 2025 to have completed the ward delimitation process. Those are the wards now. And now we're working in reverse to that time. In tandem to that is finalization of the 13 deferred cases. So whether we like it or not, we should have completed the exercise. Le nkqubo iphambili kwizicwangciso zikarhulumente. Kungoku nje kusekwe ikomiti abaphathiswa equka isebe lobambiswano ngolawulo, elamanzi nogutyulo, elombane nokuhlaliswa koluntu ngenjongo zokuba idlala indima engundoqo, iphonononge nokuba le nkqubo yokucandwa kwemida iza kuba neziphi iziphumo kwezopolitiko. That team has been put in place, comprised of various government departments, so that matters of demarcations should not just be demarcations for the sake of an exercise every 5 years before the elections. Kulindeleke ukuba le nkqubo yokucandwa kwemida komasipala iqukunjelwe phambi kokuba kubanjwe unyulo lomasipala ngo-2026.
Abantwana abaphuma kumaphondo hlukeneyo badibene phantsi kophahlo olunye eRhawutini bezokushukuxa isisombululo kwiingxaki abajongene nazo. Ingxowa-mali yesise ejongene nezidingo namalungelo abantwana iNelson Mandela Children's Fund isindleke ingqungquthela entsuku mbini echotshelwa ngabantwana. Injongo zale ngqungquthela kukudibanisa abantwana abaphuma mbombozone zelizwekazi Afrika ukushukuxa imingeni abajongene nayo. Quzeli balengqungquthela bathi inika ingane ithuba lokubhodla iphinde ikwazi ukuphumela obala ngeingqinamba ezikhungethe zona lezi ingane. Wanted to speak about policy issues, and in this instance we're specifically speaking about educational policies. The children are discussing AI and technologies in the context of education, violence, inclusion, participation, and they're thinking about these issues because they're affecting them the most. Abanye bayingxenye yale ngqungquthela bathi iyaqinisekisa ukuthi ingane ziyalalelwa futhi banqoma ukubiza zona ngqo ukuze izoba ingxenye yokubunjwa kwekusasa lazo. Namhlanje sidibene sizinkampani ezihlukileyo sidibanisa abantwana okokubana mabeze babe yinxalenye yokuqulunqa ikamva labo, sive amazwi abo nezimvo zabo neengcinga zabo eqinisekiseni into bangaba ikamva labo ngabo abathatha ipriority and making sure ukuthi bangaba bayazigqibela izinto zabo bazithathe bazise kubantu abangaphambili. Ingane bezethamelela ingqungquthela zithi ke ngeke isonga izandla ibuke ikusasa lazo lishabalaliso kwamazolo ebonilanga zizobhukula zibe ingxenye yokubunjwa kwekusasa lazo eliqhakazile. Siza apha sizokuthi ingxenye ejongene nazo njengabantwana. Size apha size nengxaki esisuka nazo apho sinawo sihlala kuzo. Ngoke ngokusiza apha nazo apha sithetha ngazo. Mina into endiyifundileyo apha kukubaluleka kwa AI kwaye nengxaki kwaye nezinto esinozenza ukuba si break the barriers esijongene nazo ngabantwana. Igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni zeSABC ngibika ngiseParktown eGoli. Isebe lezempilo kwiphondo laseFreystata lithi lizimisela ukunciphisa amanani osuleleko lentsholongwane kagawulayo kweliphondo. Oku kusemva kokuba ibhunga lophando ngenzululwazi HSRC likhuphe uphando lubonakalisa ukuba eli phondo limi kwindawo yesithathu ngamanani axhomileyo osuleleko kumaphondo onke eli. Laku 450,000 oluphila nesifo se-HIV kwiphondo laseFreystata. Nangona kunjalo ngabantu abafikelela ku-340,000 kuphela abafumana unyango. Men, it's difficult for them to go to health facilities to seek help. So in many instances, it could be they have not been tested and they are not aware, because naturally men take time to go to healthcare facilities, and that's the issue, the mindset that we have to fight. Omnye wabantu abaphila nale ntsholongwane uthi indlela ayihambayo ayikho lula tu kwaphela. I was diagnosed with HIV at the early ages of my teenagehood. I think I was 17, about to turn 18 on the 13th of September 1996. So I've been living with HIV for 28 years plus. It has not been easy because during that time ARVs were not available. Othethela iphulo loluntu elinceda abo baphila nale ntsholongwane uthi isemininzi imingeni abajongene nayo. Some of the challenges we encounter as the organization is the issue of ambulances that are not available on time for patients living with HIV, and the challenge of people who default their treatment, who do not take their treatment properly. Ekulweni namanani aphezulu okusuleleka kwabantu kubonwa njengeyona ndlela yokulwa noku. Amanye amafama antsundu eLimpopo atyhola ukusetyenziswa kobuhlanga ukuwavalela ngaphandle kwimalike yangaphandle nakwintengiso zasesihlangalaleni. Ngwenya ngumfama weCitrus oselula waseDorin ngaseMusina. Waqala ukulima atyala iziqhamo ezifana neorange neCitrus fruit kule farm ezihektare ezingama-500 kwiminyaka embalwa edluleyo emva kokuyithenga kwakhe kwintengiso yasesihlangalaleni. Ungwenya utshola ngelithi kugquba ucalucalulo ngokobuhlanga emalikeni. Isivuno manje kufanele sihambe siyothengiswa bese sesibhekana nale challenge ukuthi labe kumele bathathe isivuno sethu abafuna ukusikhokhela njengalaba abanye abamhlophe abakuyo le business lesi esingenele kulona ofuthi kube kusibuyisele emuva. Ukanti icandelo lezolimo linamathuba amakhulu ezoshishino nto leyo itsala umdla kulutsha lwaseLimpopo. Ukufuya inkomo kubonwa njengokuxhakazela ngamanqathu kwenza imali. Uhlobo lwenkomo iBosmara lolona luthengwa kwamagwinya shushu kwitengiso yasesihlangalaleni.
Amafama amnyama atyhola ngelithi nokuba sezityebile zintle inkomo zawo ayathotywa amaxabiso azo okanye zigxothwe kwintengiso yasesidlangalaleni. These markets that we try, when we try and penetrate them, it's very difficult. They'll want you to be part of a society. Then when you become part of a society, then to maintain that, the cost of doing that it's so exorbitant that it's so hard for black people to get into that market. Uthu amafama iTransvaal Agricultural Union uthi kukusilela ukuhlangabezana nemimiselo yokuthengisa phesheya ukwenza ingamkelwa imveliso. You have to make sure that you produce the quality, the volumes and the sustainability of delivery on the market. Then there will be a place for you. Amanye amafama athi nokuba kumnyama entla awajiki nokuba kuxabebe inkqubo endleleni. Kamnandi mawethu.